Tini yanna albi yannanni kayinse lowo raanta raantidhanna xa'mo xa'minanna lowo manni kakkalamanna lowo ejjeetto waaga kaffaltanna daggino xa'mo ikkate ka'noonni. Sidaamu umiha yawu riferdeeme higge mangistetenna Itophiyu mangistenna deerru deerru hee'rawo miilla mini deerrinni fajjinoha ikkanna xa kayinni umiha mettaawoqiya adhe noosihu haaroonsi're qixxaawa hasiissawo. Qole kaeno konne yawu daannoha wo'millu xibbe perisente tuqqineemmo gede baalu deerru deerruyi hee'raahu eela olluu geeshsha woraddate hee'rawo daga geeshsha haymaanootete annuwa widoo hee'raarinnino gobbate deerrinnino baalunku qeecha fulle tenne xa'monke raguyi jeefishi'nammo geeshsha jawaata hasiissannotanna qole kaeno hashsha barraati yinikkinni ga'labbimmano seekkine agadhine ka'ne seejjammay, amaalammay, mittimmanke albi roore kaajjishi'ne alba hinge ka'ne xanakkarre hara hasiissaataati ani coyi'reemmohu. Sidaamu seeda yanna sharramanni dagino xa'mosi gumu'late qixxaawanni noo yanna ikkasi kaiminni Sidaamu zoone giddo ikko Hawaasi katamira heedhawota ga'labbote qarri kalaqamannokki gede baalunku qeechasi fulanni wedellu, annuwu, amuwu tenne hajo aana illacha tuge loosiro danchaho yinanni aantete heedhawo yannanke dancha ikkitawonke gede baalunku qeechanke fulleemmo yitawoti heedhawoe. Wedellinkeno tenne hedote giddo amade babbaxxitewo yannara wedellu ikko annuwinke baattu waaga qaaganni ayerino xaadaawori hee'riha ikkiro babbaxxewori xaadankera dandaanno. Xaano xaadinonkeri shiimareeti yine adhinayikkiha ikkasinni usuramewo mannino tiramawota anfe usuramewonke mannino tenne hajora usuramewo manna ikkasinni insa usurantewota usuramansa tirantewo yine hendeemmohu insa usurantewo alaami aana ninke kaajjine sharramme gobbaanni hee'noommori taaga xa'mitayi sharrantewoha insa gumano Sidaamu su'mano woshshiishate baalinke loonse qeechanke fulleemmo. Meentuno ikko wedellu, annuwu, amuwu tenne hajo aana ga'labbote aana hala'ladunni gobba galle looso loonse riferendeemete barri iilla geeshshano riferendeemete barri iilleenna guma kulleenna hagiidhineemmo barrano ikkiro ga'labbonke garunni agarreemmo yitaati heedhanno. Tenne xibbunna sajjuu diri giddo xa'minanni keeshshinoonniti lowo manni lubbo sa'inoti lowo nibirate ba'anni daggino xa'mo xa dagge ka'entinni Maganu kaa'leenna jeefote dagge honsayina sette ale persentera dagge iillitino yannara albaanni de'netenni kaino coyi daga simmeetete giddo e'eenna xa'manno manni aana ikkikkinni hattenne mikinaate assi're kaino qarrinni kalaqamino qarri akkawaawe baalantennira Sidaamaho gaabbisinoha ikkeenna tennera kainohunni xaano hattoori daggamannokki gede mangiste wortino aqixaacci garinni uyitinonkeha yawo adhineemmohu riferendemete callate ikkino daafira kaarde tunge adhinanni daafira akkawaawete mitturino qorri yaannokki gede mitturino qorri yaannokki gede assate base basentenni yawo salaamenna ge'nete akkawaawete ge'ne heedhanno gede assate lowo qixxaawo assinoonni. Sidaamu anfinte gede mimmitu ledo hasaawe galeho. Annu beettu ledo hasaawe galeho, annu annuwa hasaawe galeho, qarqaraho hasaawe galeho, hasaawa hasiissanno. Sidaamu bushano danchano kamale amade egennino. Ayerino ikkiro hanqisaari amaleessaari hee'rirono mahayyanni nooeti noona tenne guxxe egemmona yee kae hasaawa hasiissanno. Hasaawa hasiissanno, beettuno anna macciishsha hasiissanno, jajjabbu mitteenni hasaawa hasiissanno, oosono oosoyiwa. Xa ninkera wolaphote yannaati. Tenne wolaphote iillinanniti mangistete garinni suuduno doorre hasi'noonni malaatira doorre doorroyetenni qeelle sa'ne adhinannirichooti. Tennera qixxaawa hasiissanno. Tennera hanqisaari hangaarsiisaari heerara dandawo. Tenne baala cincatenni sa'ne balanxe ise guxxa hasiissa. Hakku gedensaa maati ikkihu yine ka'ne hasaambe latirrayireeti baalunku. Kuyi daafira hasaawa, mimmitu ledo macciishshama, sumuu yaa, lunshaari cancishaari kalaqama haa'ra ikkiro balanxe maati kuni yine ka'ne hasaambe hayine tenne garinni gudalla hasiissanno. Sidaamaho yaa manna duqqaaho manna bayiraaho. Lowo geeshsha ani xa gaxarete lamoommana gaxarete Tigireno, Amaaruno, Guraageno, Silxeno hakko manni wi'lateno ji'lateno mittee hee'rawo mannaati. Mannu manna dibabbadawo Sidaamu hanqafe bushateno danchateno mittee sayisawo mannaati. Hakko ikkewo daafo albinsa gede hanqafe albinsa gede gamba asse mitteenni hee'rawo gedenna mitteenni tenne daggewonke kaayyo keeshshirono Maganu barri daanno gin sholleeho sholle hee're dirawo. Tenne daggewosi kaayyo danchu dani horoonsi'rawo gede mannu mitto ikka hasiissawo. Albi gede babbadama xa babbadawo Sidaama ikkikki wole wole mannaati daye qaqqasanni xiqime xiqimete xaadise shiimmaadda ooso farranniiti busha kalaqayi noohuna hattee qorophine jajjabbu manni shiimmaadda oosora huntawori heeri ikkirono seejjine seejjo giwahu dino woxxaate seejjo baxxawo seejjine ka'neentinni mitto ikkine mittimmankenni loosonke loosa hasiissawo dayinonkeha dancha guma mixxa hasiissawonke. Xa mixxinammora qixxaambe hee'noommo qaltara agadhitino agadhinoonni saada gede xa kuni qallo agadhite qaammara agadhinoyite gede hatto agadhine hee'noommona konne gumanke keeraanchimmate angankera sayinse adhineemmo gede ga'labbotenni ha'nummoro dancha lawaae. Ga'labbo umihunni agadhate iima umisi Sidaamu gashshonni umisihu seeru noosi, budu noosi, afimala coye busha coye giwaahonna affinote galaawo mannaati. Heedhaasiti galaa galtino Itophiyu gobbara noo manninni baxxino mannaati. Konne ikkiha ikkino daafira ganame hee'rei, miicame hee'rei, baddalame hee'rei dafitto yee kae budenna seera agadhannoha ikkiha ikkino daafira ani eeli geeshsha umiha ga'labbote akkawaawera hee'raarira ginizaabe mannu mannu wole akaale agartukki umisi umosi agarawo gede wedellaho, haymaanootete massaggaarira, meentu tantanora, ollaaho eeli geeshsha mannu umisinni jawaate agarawo gede wolu nookkiha umisi busha coye umisi giwe ga'labbote daanno qarra umisi hoo'le umisi dee'ni yee umisi agurro yee beettu wedellichu geerchu seejjame nafaru nafarunni tenne iima wolere qaraarsaare woraarichi waannu ga'labbote qarra ikkiha ikkino daafira tenne ga'labbote daafira illachishe baalunku ane halaafinnetu la'aae ane coyiti isi coye coyidhanna isira assinanna mannu dihu'na xa kuni assinanni hee'nohu ninkeraati. Lemisaale riferendemete fajjinonkehu ninkeraati, kaajjishi'nanni hee'noommori ninkeeti, doorsha tuqqinanni hee'noommori ninkeeti. Wole anga degimo seeda e'e bulbultaata agadha dandiineemmohu canco hoo'line wedellu wedelluwa seejjame haymaanoote haymaanootewa seejjante quchumaa hee'raa manni baadiyye hee'raa manni baalinke salaamete doogo jeefishi'neemmo doogora annu annuhu miinu hee'raataati ani kawaa qole. Sidaamu mitto aye mannino ee lameho yaara woleho yaara dandaannokki hajooti. Kayinni babbaxxewo korkaata kalaqe mittimma hunaawori dihoogawo kalaqamara dandaanno. Xaano kalaqamaawori illete la'nanni hee'noommorino hee'rara dandaanno. Konne kayinni Sidaamu manni illacha tuge la'a hasiissaa hajooti yitaawoti heedhaawe. Hawano hawaa yitaawoti diheedhaawe. Afa hasiissaawo. Batinye yannarano togoo gumu aanira dangeemmo yannara Sidaamu mitto ikkasi badate wo'naaltaa wolquwanni ba'ayi daggewonke kaayyo qaaga hasiissaanke. Tennera Sidaamu mitto ikke mimmitasi agara hasiissawo yitawo hedo heedhaae. Bashshoyi rooreno busula hasiissaanke yanna ikkasenni baalunku busulle illacha tunge maati hunankera dandaannohu mittimmanke badara dandaanno maati yaannoha aye gari daannonke coyi baala illacha tunge agarre buunxe xiinxalline kuni mayyaara hasi'reyo manchooti yitawo xa'mo giddora e'ne daggawonke xa'mo buunxe ka'ne dawarrummoro danchaho yitaati heedhaae. Sidaamu bayicho baalanko heeraahu wedellinke giddono ikko annuwinke baalunku massagaanoyiwa daannori, mangistete loosaasinewa daannori, loosidhe galteyo daga widoonni daannori, dadda'lite galteyo daga widoonni daannori, rosaanote widoonni mikinaate assine woy korkaata assine abbinayiri Babbaxxewo xa'mo heedhara dandaanno. Tenne yanna giddo kayinni Sidaamu ani mittoho mitte hajara uurroommo manchooti yee sharramiro badankera dandaannori dihee'ranno. Mittimmanke agadha waanna hajooti yitaati heedhae. Sidaamunnihu bashshonni balchoomisi mittimmasi agadha mittimma ayeerano waanna coye ikkitino daafira giddosi hee'ranno mannirano bayira ayirrinye aanno garinni albaanni isihunni beettisinni roore giddosi nooha ledosi nooha lowo bayichonna ayirrinye aanno garinni hakkunni garinni amade kaentinni mereeroho daafanwiyo boorewiyo coye xalalse salaamenna mittimmasinni agadhe hedino hedo callate xa qixxaawino hedo calla assaawe kaentinni haranno garinniiti noohu. Qaccete qaccete geeshsha Sidaamu mittimmasi agadhe mitto ikke kuni eweliho yiikki kuni konneeti yiikki kuni konni sirchooti yiikkinni mittimmate agadhe kaentinni qixxaabbinosita qoqqowunniha adderejaajete biddi assi'ratella uurrisi'ratellaati qixxaawe noohuna konni garinniiti ninke widoonnino hee'noommohu woradinke gedeno hakkuyi garinniiti. Tenne qeelle Maganu uyinonkete. Maganu uyinonke qeelle Maganoho ayirrinye qolleemmohuno macciishshinummorooti, sumuu yinummorooti. Xano kalaqamaare Magano busha daggoonke, hasi'noommoti hedo darga ganto, Maganu ati ledonke ikkine ka'ne ledonke ikke teyo geeha iillishonkero hakko barrirano ati iillishinkenne hakko barrano keeru sayisinkenna Magano huucci'rate hakku gedensaanni mimmito macciishshate mimmito hakkii sae hee'riro jajjabbu hayaate saiha hayaate wedelluno mimmito macciishshate roduu rodoo macciishshate darawo darawo macciishshate meyaa labbaahu tenne garinni biddi assinara dandiinayire illete.